changement d'adresse, ça va être au 4502 Cloverdale. On aura besoin des 1036 pour des arbres tombés sur des fils électriques. Avec le jour 205 pour une personne déjà sortie d'ascenseur après jouer des affaires.
129, ça vous répondez 2201-2201, boulevard Saint-Joseph-Est, envers la rue Martinet et rue Messier, pour un alarme générale en opération. Le 40 est un cellulaire, catégorie 2 sous commande mention. On fait peut-être 4, on est 10. 229 SPC, il n'y a rien à paraître en ce moment de 4 étages, 429 voies de communication, bien activé. L'exception 2056. Les normes qui touchent à des villes de moyenne tension. Entre l'intersection Kuna et Tremor, on s'en va à 1033 pour un arbre menaçant de tomber sur un véhicule. Et quand même, on demanderait à 1035 pour l'identification du véhicule. Tout est normal, il n'y a pas de fumée, rien. Je peux t'entendre ici pour me donner un code. On va avec ça non identifié à 22. Dans le 4022, vous avez bien vu que la propriétaire n'est pas identifiée. 2022, affirmatif, on n'a pas trouvé le propriétaire du téléphone. Et 771, affirmatif. Ça va bien, c'est 540. Ça va être un 2 pour un fil de moteur. Ah, ouais, ça va bien. C'est un 239, mais concernant le fil qui tire sur l'Aïol, au sud de l'Aïol, on aurait besoin de plus d'informations comme il n'y a aucun fil qui part. Voilà, 209, sinon, les deux prendre en considération sur leur ballon. Du 27, de Foucharier, la mission du 428 pour un tempo déplacé par le vent, 1022. Merci, pour le 428. Centrale au 255. Dans le 255, vous avez l'appel pour la route transcanadienne et le boulevard Saint-Jean. Vous répondez pour un poteau d'hydro qui serait tombé dans la rue. C'est sur commandement 14. 45, 4. C'est la suite pour le 250. Encore le 427.